Nai di to. On gari. Takhuk tai bukhuk song, chwng tini phai sokphaikha haino hai chini Dal Bidal News habanokni bwkhaktwi. Chwng tini phai sokphaikha Mohoram kamio. Khoroksa chini takhukni malkhung kahama sogwi sibijakha, sabo jani sokha, belai kheno uanama singcha. O malkhung naithok tongmani tabuk bomo hai wng thangkha hwnkha khe, o malkhung pura sitra wngwi thangkha, jemon khampru jampru omo hai ta. Hinkhe o malkhungno sabo sokha, bo akol kwrwi sokha, tini chwng je malkhung malik bai, hai khe ba malkhung mothornai malik, bo baino tini chwng koklam kisa sai nailainai, tamni bagwi sokana. Omo wngkha 12 Takarjola bai khopjak Mohoram kami, hai khe ba Omindro Nogor kami hwnjago. Hinkhe chwng to saimankha o jaga o pura malkhung sokjak. O malkhung soknai chwng uansugwi naikha hwnkhe khe borokno phano bwtharwi mano. Khoroksa omo hai je gari kaisa ajinani hwnkha khe onekno rang phiya nango. Phiyaba o gari no tamni bagwi sokana? Nakhe omo kuno expire wngwi da nakhe khamkha? Nakhe tamni bai khama kwlaikha? Nakhe drugs chanai rok omo hai rok da nakhe sokchakha? Sabo sokchakhana? Chwng tini je malkhung malik bai koklam kisa sai nailainai. Hwnkhe khe nugwi mankha na, every sokchajak pura khampru sampru kuno kaisa o jaga swlamwi chaluk manani bagwi kuno moto se kwrwikha. Omo hai khe aswk kheno sogwi sibikha. Omswk kwta chini Tiprasa rok bisingo aswk kwta eko bangkhana kena ari. Omo swk kwta kena tongkhana. Omo hai khe soklaiwi. Tamni bagwi khoroksani gari omo hai khe khoroksa gari ajiui chalgwi tongjaknaino tamni bai kena nugwi omo hai khe sokana, belai kheno uanama singcha. Hwnkhe naitongni choya karwi chini Dal Bidal News habanokni bwkhaktwi. Hwnkhe lamsogo khapangni takhuk tai bukhuk song, chwng tini sokpaikha yang chini dara Manoj Kumar ni nogo. Hwnkhe tini chwng khobor bo mankha, bini gari, hai khe bini malkhung sokchajakmani no twi chwng tini bini nukhungo ground report nanani bagwi chwng tini ma phailaikha. Hwnkhe tamni bagwi sokjakhana tini bo baino salai sinaikha. Hwnkhe dara sagra sidi je nini gari sokchajakmani, amo tamni bagwi sokchajakma kwlaikha? Ani gari sokchajakma to tamni karonwi sokchakha, ang bo sai pala maya, sai maliya, gari to sokchai kwlangkha. Emni amo sokchanai rok khe nini idea khe amo na political ni borok na ki drugs chanai rok amo tamo bomtwi rok na? Ani je motamot idea hwnkha hwnkhe ang to Bubagra no logi rwi tongo. Bubagra ni joto meeting misil thango, bo o jaga ni je koyekjona bondhu bandhab tongo, aborok baino thango meeting laisuo, aborok jotono bui nugwi tongo. Ba aboni twi phano wngwi mano. Je gari sokchajakmani. Bo jaga thangmani emni khe o gari bai no? Ang emni khe adino 25 tarik to ani chwraino hamya hwnwi nogo tuphaimani. Ani chwrai ni school hwnkha hwnkhe Ekalobya Khoi Rajnagar o ani chwrai pori tongo. O jaga Khumulwng test rwmani no a jaga wngko change obo khlai rohorjakha ta. Mane transfer khaina transfer khlai rohorjakha ta school. Bo jaga mane bo school o? Khoi Rajnagar. Khoi Rajnagar o na? Hwnkhe aphuru nwng sokphaimani koita rok sokphai kha? Ang adino Bomtuna thangmani, emne thangmani bo lai thangkha. Wngko 12ta somoi se thangchio. Hwnkhe aro thangwi nai boni medical rok borok nai rwnani nangkha. Hwnkhe a jaga ler thangkha, late wngwi nai. Hwnkhe chwng a jagani se bini school ni se wngko 5ta ki 6ta rok bai khana. Bono hospital o dawi nai chwng phaimani. Hwnkhe nogo phaimani, hwnkhe nogo phaimani abo to distance to chalo. Distance tabuk sakhe tam hinwi sanai ko gari bai no tabuk lama bo kwtal tangwi tongo, lama bo hamya hwnkhe aste aste phaimani 3 ki 4 ghonta nango a lama phainani. Hwnkhe mane nogo chwng sokphainani nogo da na? Sokphainani chwng aroni phainai. Hwnkhe chwng oro nogo sokphaikha, horni 10ta o nogo sokphaikha. Horni 10ta o nogo sokphainai gari je agi tonmani jaga no toniwi nai nogo kasui phaikha, nogo kasui phainai twi tukuwi nai wngko mamui rogo borok je phungo songwi kwlangmani abono no muthungwi wi nai mai chawi nai rokol wngko girogwi tholaisino hinwi nai thumani jorao no o somoi no gari atomsa brum phatimani khwnao ayang tolao. Hwnkhe brum phatimani khwnai nai chwng thangwi naikhlai naikha, naikhlai naimani agi to onyono gari motoi main road tei laio, gari chaka rok phatiwi boi awas wngo. Hwnkhe abono bisi bo graijo khlaiya ta gari rokno hor rwi kwlangano hinwi nai. Oh. Hwnkhe aphuru dara je norok hailai phuru, mane a gana rok kono borok rok omo hai rok le nura nuk, mane lama rok kwrwi a chwng oro je gari beri kaphuru rogo kunu kebo borok kwrwi. Lama himjak rok borok kwrwi a somoyo to 10ta bajikha se ang gari ni ongkhor khe time naikha aro 10ta bajikha gari ni ongkhor hwnkhe emne chwng nogo habini twi tukui musui adha ghonta ba aswk rok wngnai. Oh, mane gari khammani ta na? Gari khammani. Omo swng ta. Hwnkhe idea da khainai ang mane Khowai ni phaimani belai khe engine da tungwi ama khe khama kwlai khe naki, kubun borok da soksa khana ama hai rok le nwng bwkha rok kunu kaisa uansukma rok kha da phai. Amo to ang Khowai ni phai to ang ni gari no to Khowai o twlangya ang Takarjala ni simi gari oino auto reserve nawi se thango hwnkhe gari to fire service gana o se a wngko o gari kwbang thango. Hwnkhe ayang ni phainai obo se chwng Takarjala ni phai se gari a reserve no bo yakwi rwkha, hwnkhe chwng chini gari chalogwi phaikha ta eko. Hwnkhe o Takarjala ni bo o jaga phaima to teibo long journey se rwui nai phainai obo gari no bathagwi nai chini omo to electronic gari kunu wngya ta. O gari khe mane CNG da na khe petrol? Gari hwnkhe petrol. Oh. Gari. Petrol na. Hwnkhe tabuk nwng tamo sana muchung, mane je omo hai khe sokbai kwlangnai rokno nwng tamo kok sana muchung? Abono ta omo hai je samung hamya khlai tongnai omo hai je borokno omo hai gari rogo borok sokchawi no bunai rokno abono sana muchungo omo hai rok wngya wi nai tei kisa kaham khe tongnani bagwi nai jotono kwrwi bwsano kwrwi twtwi no omo gari kisa paina ang nogo poribar rok bwsa bwtwi rok porwi cholirwi tonio hwnkhe ani nogo to chwrai bo hamya tongo kaisa abono bo ma naio abo hai kheno choli tongmani ta o gari bai no. Bwswk omor wngkha o gari ni? Gari ni omor hwnkha hwnkhe to gari hwnkhe to ang omono second hand pai tubuphaimani 8 bosor rok wngkha na. 8 bosor. Khe aboni tai aboni swkang hwnkhe to gari ni registration to obo 13 o paimani. Gari ni registration obo tong ta. Tabuk mane bahai rok khe chalok ma Tabuk to eko omo bai no income khlai bo khlai kisa misa chai tongma ba tabuk eko gari se bui tamo kena nangwi nai sokchai kwlangkha. Abo ba police ni da twi da sino omo hai nugwi da sokchakha. Tam hwnwi saijinai tabuk eko kosto haino hai kheno chai ma tongo ta. Gari to oro agi phano o jaga tola o no gari tonio. Jekunu tibwi phainai ubunai yang yang thangwi ubui phaibo gari o jaga no tonio. Adino ang je ani chwrai hamya nogo twi phai phainai bono wngko nokni hostel o tonwi na hinwi thangphuru thangkha chwng, thangwi nai aroni thangwi nai hor wngkha, hor wngwi phirogwi nai o jaga nogo sokphaimani horni 10ta rok wngkha na, 10ta pore no omo ghotna je gari khamani hwnkhe chwngbo sap sokchai kwlangkha saimanya. Ani bwsano tonwi phirogwi phaimani ta. Hwnkhe hachalmano Ekalobyo Khowai Rajnogoro. O gari bai to ang thangya, o gari bai ang Takarjala jora ani o gari no tongkha. Ani o gari no Takarjala fire service gana o gari no berai kwlangjak. Hwnkhe a jaga no hoite ang gari reserve nawi nai thangjak. Tonmani thaio tonkha. O 10ta, 11ta tongkha. Omo to ang je ubomani to kumun borok no sokchai kwlango. Gari to kun dino ama hai khe khanya. Gari to agi je ang aswk wrong journey rwo abo kunu gari wngya, gari ba kaham se. Gari ang second hand paio, gari second hand paimani 8 bosor wngkha. Kisa misa problem wngkha hwnkhe swnamwi akhwinai chalogwi tongkha. Abo baino Tei bwrwi poribar chalogwi tongma ba. Omo to kun phano kwrwi, abo nwng jodi todonto obo nai thangkha hwnkhe nai mano. Syndicate rogo borogo thangwi bo swngwi nai mano. Chwng to omtwi gari chalok phuru o kunu kok banglaijak bo kwrwi, kunu kok bangma kwrwi. Kwrwi chwng to passenger soya le gari. Chwng to reserve se bui reserve sakha hwnkhe reserve thango. Bo chwng passenger ni kunu bo bai thangya. Emne ang kunu khlaiya, agi hwnkhe to sikla ubo phuru hwnkhe to agi football thwngmani. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe to phaikha bwsa bwtwi wngkha hwnkhe bono chanani porinani khlainani nangnai. Hwnkhe hai hwnwi ang gari second hand painai. Ye kisa amo baino tip rwinai, oboinai songsar choli tongkha. Erokha ani khoroknwi. Emne kunu khlaiya chwrai to pori pori tongo. Tei masa hwnkhe kisa hamya kwlainai obo kwlaimani theke yathek yak maliya, kokbo maliya. Tei kok maya wngmani 7 bosor rok wngkha na. Kaham bo to agi to class 3 jora pori se kok manwi obo se full certificate rok tongo oborok je porimani. Case o to obo to rwjak, FIR to rwjak. Omtwi je gari sokchanai omo omtwi hamya samung khlainai rokno romnani nainani bagwi ani kok hwnkhe to obono je omo hai samung sitra khlai tongnai rokno dakti dakti khe romnani bagwi. Thana chongrok hwnkhe to borok investigation khlaigra na hinwi sao. Borok bo toli nainai hinwi. Samung sitra wngwi tongkha, ang borok nainai amo hai khe. Ani nok nukhungo to phaikha, ani oroni, chini oroni block president phaikha, Da Arjun. Ang to obo Bubagrano logi rwi tongma ba, Bubagrani logi o samung khlai tongma ba, borok phai nai phaikha, phai nai phai nai thangkha. Oboni karwi to kebo phaiya kho. Borokno obono kok kwcharna muchungo, omtwi samung hamya rokno khibiwi nai samung kaham khlainani bagwi nai. Ani sinimung hwnkhe, ani para hwnkhe Nobochondro para, ani bumung hwnkhe Manoj Kumar Debbarma, ani ponchayat hwnkha hwnkhe Amrendra Nagar Ponchayat, PS hwnkhe? PS Bisramganj. Post office bo Amrendra Nagar no. Belai khe.